apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye Baron si ondel-ondel. Teman-teman, ada ondel-ondel yang lagi bawa truk oleng, ugal-ugalan teman-teman. Tapi dia apes, bannya bocor kena paku. Bagaimana itu videonya teman-teman? Nih lihat aja ya teman-teman. Naik, naik ke puncak gunung tinggi, tinggi sekali. Kiri kanan, kiri kanan. Ah, ini ngapa mobil? Aduh, wah, lah, waduh. Ngapa lagi nih mobil ya? Aduh, rasanya udah isiin bensin, kacanya udah aye lapin, bannya udah aye tiupin. Kenapa ya? Bingung aye mah. Duh, kudu turun ini mah. Waduh, ban aye meleduk. Wah, kenapa aku ini mah pasti. Duh, iseng banget ya. Siapa sih yang nebar paku ya? Orang ngedebar duit, ini mah nebar paku. Duh, malah di mana lagi nih aye? Mana ya? Ada tukang tambal ban kagak ya? Aduh, ada-ada aja ah kerjaan ah. No dia kayak roman-romannya bengkel. Bisa kagak ya nambelin ban mobil aye? Samperin dah ah. Bang, di sini bisa nambel ban kagak ya? Bisa-bisa aja. Iya, soalnya ono ban mobil aye ketusuk paku sampai meleduk, mau gembes dah. Makanya kalau di sini jalan kudu hati-hati, tengok kanan kiri. Jangan asal jalan aja. Kalau sampai meleduk kenapa aku ya mendingan ganti langsung aja. Ganti langsung yang baru malah enak, tenang. Iya ya. Hah, ya udah dah. Aduh, apa bener dah aye ya. Lagian di mari mah iseng banget ya, banyak banget orang yang nebarin paku. Orang mah nebarin duit ya bang ya. Kan enak ya. Loh dek, kalau nebarin duit mah aye kagak ada kerjaan. Aye udah kaya. Lah, jadi abang yang nebarin paku? Lah iya. Wah, suwe banget bang. Ganti rugi kagak ban aye? Ah, gak taunya abang ya. Lah iya, kalau kagak begitu ya aye kagak dapet kerjaan. Aye nganggur jadinya.